Fungsi dari titik pengikat mampu menahan tarikan tali kapal agar posisi kapal tetap terkontrol. Salah satu yang digunakan adalah bollard curve. Sesuai namanya, bollard ini memiliki bentuk melengkung yang menjadi tempat untuk mengikat dan mengatur tali kapal. Dalam pemasangannya, bollard curve ditempatkan pada struktur dermaga. Kemudian, bagian dalamnya diisi dengan beton untuk membentuk dudukan yang kuat. Setelah itu, bollard dikokohkan menggunakan ancur bolt agar mampu menahan beban tarik sesuai perencanaan. Jadi, bollard curve bukan cuma soal bentuknya yang unik, tapi juga tentang menjaga kapal tetap aman saat bersandar. Kalau kamu butuh supplier bollard curve berkualitas, hubungi kami Mameru Putra Mandiri Perkasa. Kamu bisa scan barcode di video ini untuk mendapatkan penawaran harga terbaik. Follow kami untuk update pengetahuan produk lainnya.